kuva kuwa mbere gushika kuwa gatanu tubashikiriza amakuru avugwa hirya no hino mu karere ka Afrika y'ubuseruko canke mu gihugu c'u Burundi. Ego no musi rero ndi kumwe n'umutumire adasanzwe muri kino kiganiro. Umutumire hava bibwira mu kanya ejo hakeze bari bateguye ikiyago kijanye n'ibi n'amatati y'amatongo hamwe n'ivyo gutorana. Odasi ndakuramutse naho nce ndakuvuga uramutse nawe ko baratwumviriza. Murakoze cyane, murakoze ko namwe araduhaye buno butumire. Hanyuma ndaramukije abari ko baratwumviriza bose. Jewe nitwa Havyanimana Odasi, nkaba ndumuyobozi nshingwabikorwa mu Runani Forske. Hanyuma nkuko mubivuze, ejo haheze twari twashoboye gutunganya igikorwa cyo kumenyesha abarundi novuga mbese n'amakungu kubijanye n'amatati y'amatongo cyane cyane ku bisata bibiri, ikibazo c'amatongo kiroranye no gutorana mbere n'ikibazo c'amatongo kijanye n'abantu banyagwa amatongo yabo aho kenshi bajabona haje umutegetsi kanaka canke ingingo kanaka bakavuga ko bivuye hejuru abantu bagakugwa mu matongo yabo batagishijwe inama hadakurikijwe amategeko. Rero uko mubivuze niko biri. Ico kiyago rero twari twashoboye gutumira abatari bake bakora ku kibazo c'agateka kazina muntu, bakora no ku kibazo c'amatongo muri rusangi. Niho rero twashobora kugira ikiganiro hamwe nabo bari baje muri urwo ruganda, kandi intererano zabo twarabonye ko zabaye ntangere. Ego reka rero duhere mu bijanye no gutorana. Uyu munsi mu Burundi bimeze gute? Mbega amategeko ari arakurikizwa? Umengo hari n'amategeko yari yarahagiye mugabo umenga bayashinze bahavuye bisubira ko biri mu vyigwa mwakoze? Nivyo dufatiye duhere kuri ico cambere kijanye no gutorana, cane cane ni kibazo cyo gutorana gifatiye ku bafasoni canke abigeme. Kuko mu Burundi, igihugu c'u Burundi gisanzwe gishingiye ku muco n'umugenzo ushira imbere umugabo canke umuhungu, cane cane kubijanye no gutorana. Umupfasoni canke umwigeme ukamenga afise ikibanza ca kabiri, ukabona yuko vy'ukuri asa n'uwibagiwe. Mbere sinovuga ngo asa n'uwibagiwe, yaribagiwe. Rero nkuko mubivuze, harigeze kuba hariho ibikorwa zo kugira ngo hashobore kubaho itegeko rigenga gutorana ryihariye, ariko ryanigiwe mu menshi. Ryari ryateye imbere gushika mu myaka y'2010, ryasa nuko rigira ryemegwe, kandi n'uyu munsi turiko turayaga riri mu nama nshingamateka, ntiyigeze rivayo. Urumva ryari ryateye imbere, hari hasigaye yuko ryemezwa n'inama nshingamateka na nkenguzamateka, hanyuma umukuru w'igihugu agashirako igikumu. Rero ryanigiwe mu menshi, ubuyobozi bw'igihugu, uburongozi bw'igihugu bwahisemo kuvuga biti hagarikira ngaho. Rero umuntu yibajije ati wavuze ati rihagarariraho yisunze iki? Tukibagira yuko vy'ukuri haba hashizwe inyuma igice kitari gito c'abarundi. No kuvuga umukobwa canke umupfasoni mu Burundi ameze nk'umusantere, n'umuntu womengo nta tonga afise, nta burenganzira afise, kuko ahavuka iyo ariko arasaba kugira atunganirizwe ikibazo c'itongo bijanye no gutorana, basaza biwe canke base wabo bamufata nk'umuntu murundi aje kubatera. Naho yubatse, iyo yubatse naho nyene bishitse akagira ibibazo cane cane vyigaragaza iyo yapfakaye, naho nyene baramuwe canke n'abandi bo mu muryango hafi bamufata yuko ari igitero kigizwe n'umuntu wo hanze. Kuri iryo tegeko none iryo bari ryiza ari hamwe rigiye mu ngiro? Mu vy'ukuri nk'abakoze kino cigwa, nk'uvuze icazi bitari bike mu bijanye n'amategeko agenga amatongo, tunafatiye ku ndinganizo iyo nteguro y'itegeko yari ihari, ryari ryiza cane, ahubwo tukibwira tuti ngira ngo n'abarihakana ntibarizi. Ni hahandi usanga umuntu aguma abona umengo kumwe yakura bibona kwa se na sekuru na sekuruza, umengo umukobwa
bijya bavuga ngo nakarago kabaraye ni impinga y'abagenda n'umuntu mengo songaho ntahagaze rero uca usanga abifata gutyo nibaza ababihakanye canke ababandanya babihakana iyo projet de loi nayo bazi nayo ubundi ni nziza cane uravye ne biyumviriye amasenari menshi abigeme bubatse bisanzwe abigeme batarubaka abapfakaye abavyariye iwabo abahukanye imigwi myinshi y'igitsina gore yari yibutswe bakavuga n'ivyo heza bikagenda rero benshi babihakana batabizi aho nta gukekeranya ariko uravye ingene bishigikirwa n'abarongozi bo hejuru mu gihugu umuntu arashaka kwiyumvira ati ngira ngo ni system idashaka yuko ibintu bitera bije imbere rero muri make nukudashaka kwa politiki iyo system akaba ari wacira inigira mu menshi kugira ngo hagume iby'imico n'imigenzo kuko iby'imico n'imigenzo umengo bicinyiza umukenyezi nivyo kurya natangwe ndabivuga no kuvuga yuko mu Burundi ingene igihugu kibayeho gishimikiye ku mico n'imigenzo aho umuhungu canke umugabo ari bo bahabwa ikibanza gikomeye rero hamvuga ntingirana kutamenya nogwa nkagaruka kuko nabo babazi vy'amategeko bayakoresha navyo bahamagariwe nshaka kuvuga amasentare ejo bundi umengo ni mu kwezi k'umunani nimba ntibeshe umukuru wa sentare Ntahinyuzwa yarasohoye urwandiko yandikira amasentare yose y'igihugu kurumva ko sentare Ntahinyuzwa ni sentare idasanzwe abwira amasentare yose yuko batokurikiza ikintu na kimwe citwa itegeko ahubwo mu gutunganya mu gutatura amatati cyangwa mu guca imanza z'amatongo na cane cane yongeye kavuga ati amatongo yo mu Kirundi ico bita terre rurale rero aha novuga yuko amategeko vy'ukuri naho atategeko gihariye rihari amategeko y'igihugu c'u Burundi n'amategeko Burundi bwashize kw'igihugu mu mategeko mpuzamakungu aratomora neza duhereye ku ibwirizwa shingiro hari ingingo zitandukanye nk'ingingo ya 13 ingingo ya 19 mu ibwirizwa shingiro aravuga yuko amasezerano mpuzamakungu yose Burundi bwashize kw'igikumu ari mu ibwirizwa shingiro ayo rero nayo arerekana yuko abantu bose bangana ata muntu yokumirwa atana kimwe gifatiwe ko nimba ari ku gitsina nimba ari ku bwoko nimba ari inkomoko yuko abantu bose bangana imbere y'amategeko le principe de l'égalité le principe de la non discrimination no kuvuga yuko amaze gutanga iyo ntumbero ayihereza amasentare umuntu aribaza ati mbega none amaze kuvuga gutyo ari watwara sentare twari izindi sentare nka sentare Ntahinyuzwa urumva yuko igihugu c'u Burundi camaze kuvuga giti ntiturota tuvuga duti abantu bose barangana aha rero none avuga yuko ikintu cyane yishimikije ko uwo yararongoye sentare Ntahinyuzwa yisunze ico bita jurisprudence foncière jurisprudence no kuvuga aho hose hatari umuco utameze neza mu mategeko canke atamategeko ahari baca baraba imanza zaciwe neza imanza zaciwe neza imanza z'akarorero ico bita les arrêts modèles zikaba ari zose ca zishigwa hamwe muri ico citwa recueil de jurisprudence hanyuma amasentare mato mato akaba akaca aja yisunga izo manza ziba zacitse neza kuko urumva ni mu gihe atategeko rihari canke itegeko rifise akanenge kandi ico gitabo nyene kiri mu izo manza zacitse neza citwa jurisprudence foncière kimaze hafi imyaka 3 gikoreshwa hari amasentare no mu rugo rwandiko yanditse yagabisha cyane amasentare ari mu ntara z'uburaruko bw'igihugu za Ngozi Kayanza Kirundo no kuvuga yuko ico gitabo kirahari kandi ico gitabo ni ca sentare Ntahinyuzwa nyene no kuvuga muri make umuntu ashavuga ati mukuru wa sentare Ntahinyuzwa yavuze ati bijya nakoze na je sindavyemera ntimubikurikize yarivugurura so kwivuguruza gusa kuko birateye ubwoba kuko ico ni ikintu cemewe mu mategeko nayo hano muco n'umugenzo bakurikije n'amategeko asumbasumbanya uburemere mu bisanzwe le droit coutumier yabwirizwa kuza inyuma y'izindi zose comme source de droit ariko abarongozi cyane cyane nko mu tambukanyo mukuru w'igihugu ndayubaha Angeline yari yaravuze ko nubundi mu Burundi abiyumvira ko umupfasoni hazoba ikintu c'uburingane hagati y'umupfasoni n'umugabo ari ukwihenda iki iyo ntico bakirimwo mu bituma kumbura iyo sentare nayo ifata mwe nizo ngiko
Bon, navyo vyoshoboka ariko cane cane ni kimwe navuga nti ngira ngo harimo kutamenya kuko akenshi twumvise ngo kungana ariye twibaza nyone ngo nukungana muga tuvuga cane cane kungana imbere y'amategeko nayo ubundi nawe nyene ndazi yuko azi yuko akeneye uburenganzira nka kujya abagabo babukeneye unaravye n'igihagararo afise ivyo vyose hariho ingingo afata mugabo avuze ati abapfasoni ntibangana n'abagabo mu Burundi nawe nyene ngira ntiyava ngo azifate kubera yavuga ati ndarindiriye abagabo bazimfatire byumvikana yuko ashobora kuba bivuze atatiyumviriye neza ivyo agombye kuvuga nayo ubundi tuvuga kungana imbere y'amategeko ariko nubundi oda uravye iryo sentare yarikira kora canke n'ubirikira kora birasa nkaho bashaka ko imico n'imigenzo biguma mu Burundi kugira ntibisubira inyuma cyangwa vyibagiranwe cyangwa vyononekare cyangwa ngo bitose kare mugabo nkuko babivuze hagaca hazamwo ko umukenyezi ashobora gucinyizwa nta kuntu kumbure ico onya ari co kwigwa neza kumbure kigakugwa neza mugabo imico n'imigenzo ntikogweko erega umuco n'umugenzo mu vy'ukuri ari mwiza nta mpamvu yuko wohinduka muga umuco n'umugenzo ukumira abantu ukumira umufasano ukumira umukobwa uyo se umuco n'umugenzo mwiza wo gukurikira ni naco gituma mu gukora ico bita jurisprudence izo manza zacitse neza usanga nako navuga yuko nukuvuga ni intumbera amasentare makuru aba yahaye amasentare matomato nukuvuga yuko uyo mucamanza muri ayo masentare makuru za cour d'appel na cour suprême nyene nukuvuga yuko baba baravye mbega twisunge iki kugira ngo hajya atategeko rihari canke tegeko rifise utunenge ibintu bitumberezwa nico bita principe généraux de droits humains nukuvuga bararaba amabwirizwa amategeko imburano nziza zitaza zicinyiza umuntu kuko uyo muco n'umugenzo uzucinyiza umuntu nta kamaro ko kuwugumamwo kuko uburi kugirira nabi igihugu ugirira nabi abarundi vyumvikana rero yuko bagumye bishimikiza umuco n'umugenzo intumbero no kwigizayo igihande c'abantu uruhande rw'abantu aho rero naho nukuvuga yuko najyaterambere kuko nimba n'umuntu ariko ararenganywa azoja mu masentare numwe ariko aramurenganya n'amasentare amasentare imanza nazo mu masentare mu gihugu cose imanza z'amatongo ziri ku rugero rurenga ibice 80%. Nukuvuga abantu bose ubutunzi umwanya inguvu inzankano mu bantu zisoca ziguma zigwira kuko akarenganyo karafise umwanya kamara naba tubona uyu munsi umengo hari abakenyezi canke abakobwa biyakiriye canke umengo bavyumva gutyo mugabo ejo hirya yejo bazoca ukwevu bazobona batandukanye kibi n'iciza hanyuma barondere baharanira uburenganzira bwabo co kimwe n'abagabo kuko nta numwe avuga ati hari ubumera bw'Imana nariye ngo mvuke ndi umukobwa hanyuma n'umuvyeyi yavyaye abana ntahitamo ngo je nshatse kuvyara umuhungu canke nshatse kuvyara umukobwa ico Imana iguhaye nico wakira rero ikitumvikana ni ingene baguma bashaka kwisunga imico n'imigenzo ikumira abantu ngo niyo myiza kandi hari amategeko yanditse aha natanze akarako mu bwirizwa shingiro hari yandi mategeko nk'itegeko rigenga ingo n'imiryango mu ngingo z'ijana 22 ijana 26 ziravuga yuko amatungo y'umuryango asangiwe n'umugore n'umugabo mbere yuko ibanga ry'urugo hejuru ari umugabo niwe serugo abibazwa mugabo iryo banga umupfasoni acarirangura mu gihe umugabo atakibishoboye canke atakihiriho rero nukuvuga mu bisanzwe nk'umupfasoni yapfakaye nta mpamvu nimwe ko ari umuntu yari kuza kumwirukako kuko nivyiwe barabisangiye n'umugabo wiwe uyo nyakwigendera rero twadupfuvyi bacavuga ngo bagira batwakire ngo baje kuturera abantu bama bari impfuvyi baruzuye namayiri kugira bigize yo mupfasoni namayiri kugira barire izo mpfuvyi utwabo ariko uwo n'umuco canke n'ijya uyo n'umuco mu gitegeko barirenze kuko mu bisanzwe yabo batarirenze izo ngingo mvuze n'izindi zirimwo mu bisanzwe umupfasoni niwe acarangura iryo banga rya serugo mu gihe umugabo we atakibishoboye canke atakiriho hariho n'andi mategeko mpuzamakungu yashizwe mu bwirizwa shingiro
aho hose bavuga ukungana nta hantu namwe amategeko y'u Burundi batavuga ko abantu bose bangana sans discrimination byumvikana yuko nta tategeko giharirije no gutorana ahantu umuntu ahabaye cyo kimwe umuhungu n'umukobwa hanyuma ikindi umengo ni nkuko ibintu bisa n'ibiriko biratera imbere gatoya mu miji ibyo bibazo ntibihaba ntivyigaragaza cyo kimwe no mu Kirundi rero niho wa muco n'umugenzo ugitsimbataye hanyuma ukacuza ushigikirwa n'aba bategetsi babwirizwa guha umuco canke bakabera urumuri b'abanyagihugu batobato mugabo niho baza bakaca bacinyiza hano tanga karorero nk'umukuru n'amashinga amateka y'u Burundi yarivugiye neza yuko igihe cyo gutorana kw'abakobwa mu Burundi kitaragera uyu ahari Geraze uyahari bon yabivugiye mu nama nshinga amateka mu Kigobe mugabo yabivuze nka Geraze kandi uyo muntu abari mu nyacubahiro adasanzwe abaheza bagaca bakurikira ijambo ryiwe baruzuye yabivugiye hehe bongira ngo yoba yari mu karuhuko mugabo aho umuntu wese abiri umunyacubahiro ijambo avuze riba rikomeye kandi byaraba kuko aba ari wabivuze ni nkaho bari kavugira urwego yego ubu rero tukavuga neza yuko umukobwa kuko umuco uvuga uti umukobwa ntakwiye gutorana iwabo abakwiye kugenda iyo agiye kugira ngo asange n'ibyo ahasanze ariko umuhungu wewe aca atorana aribyo numvise mu wita ko arakarenganyo kadasanzwe uru rugamba mu by'ukuri urabona ko rushoboka gushikaho ni ukuvuga yuko akarenganyo karahari kuko itegeko ntirikumira umukobwa ayo mategeko ari natari ryo gutorana ntaho rikumira umukobwa mugabo ayo mategeko canke ingingo zimwe zishobora kuboneka haca nkariya abategetsi abacamanza n'abagomba guhotora abo bakobwa n'abadamu